Eunteuk neueu ukeue nyoe mi beuh, neueu ukeue nyoe. Breuh han ék lé tabloe nyoe. Geutanyoe di ambang kehancuran nyang luar biasa ke depan nyoe. Makanya sabe lam dakwah lôn suarakan, geutanyoe rakyat Aceh pada umumnya bék jiôh ngon ulama. Karena satu jalan geutanyoe jiôh dengan ulama, dengan gurée-gurée, ureuëng além yang ada di Aceh. Semakin jiôh, semakin membuka peluang pintu bagi mereka untuk mengacak-acak geutanyoe kekompakan Aceh. Nyoe sabe lôn peugah. Lôn mi bék neupike hana tantangan, bék neupike hana ancaman. Ngon lôn peugah kebenaran-kebenaran lagée nyoe, jai that-that itamong diancam lôn. Kenapa mesti ngomong masalah ini? Adak meudeh keumbék neupeugah. Kiban bék kupeugah? Semakin uroe kondisi Aceh bukan semakin baik. Padahal hasil, yaitu pribumi, hasil bumi Aceh, hasil bumi itu melimpah ruah. Pakon cit rakyat udeb dalam kesusahan? Karena ada yang memegang kendali di Aceh, ada yang berkuasa di Aceh. Merekalah mafia-mafia hari ini yang otomatis tidak tersentuh hukum. Yang diakui atau tidak itu terserah kalian. Makanya sabe-sabe lôn peugah, kinerja-kinerja geutanyoe yaitu dalam jalur pemerintahan, geutanyoe yang lingkup Aceh, pertahankan hak Aceh. Bék tanyoe bak meudeuh bak takeureuja bak Jakarta, ureuëng nyan utak-utak ka lagée Jakarta, dukong Jakarta, dumpu Jakarta, untuk rakyat droe gila ju taku, hana kureueng droe nyan. Maka jih keuneuk eu untuk ukeue nyoe. Siapa mereka pemimpin-pemimpin Aceh yang selalu kalian gaung-gaungkan, "Kamilah pemimpin Aceh. Aceh itu kan Serambi Mekah." Untuk ukeue tangieng ukeue. Nyoe bak peugah soe hanjeuet kok. Uroe nyoe droeneuh meugrôp-grôp, meugrôp-grôp, hawa duek keu geuchik, hawa duek nyoe, nyoe ke kali nyoe beuh. Nyoe meu'ah, nyoe meu'ah. Meu'ah. Nyan ban. Masa darurat na ureuëng kheun, hai ke keuchik jeuet. Na. Sabab PDL tapak pre keunong, mana, ke, bék kem dah, bék ke, bék ke. Tapi uroe nyoe, meulumba-lumba Teungku, tidak masalah, tidak masalah. Bukan itu yang kita persoalkan. Tapi cobalah pandang kepada kinerja kalian sebagai pemimpin. Adakah semasa kalian menduduki jabatan sebagai pemimpin, kalian bisa memusnahkan, menghancurkan kezaliman dan kemaksiatan? Na! Hana! Keunan ka bileueng-bileueng péng, ka peutroe pruet, ka bagi-bagi péng, troe pruet, troe, troe, troe péng, pruet lom. Nyoe ukeue nyoe keu keuneuk kalon ban sigom Aceh keuneuk eu na pemimpin Islam untuk Aceh. Péng koperasi merah putih keuneuk eu na awak cok. Hana lom yo ku, hana lom yo ku. Meunyoe na awak cok, Fir'aun laknatillah. Teuk meunyoe hana seunang ka meurumpok. Sabab péng ku, asai péng teusét aneuk mata, teusét lidah-lidah meunoe keu asai. Cok ju péng merah putih nyan. Teken riba. Sekali riba tetap riba Teungku. Hana meucé jih. Bék ilée tapeugah koperasi merah putih beuh. Beukoperasi bintang buleuen jeuet. Andai kata niat bah nan beugét bacut, yang namanya riba tetap dosa. Hareuem tamong u Aceh. Titik hana lé. Nyoe teuh nama meucikak keu péng. Ah, hana pu Teungku nyan, hana pu. Orang hana pu. Eunteuk ukeue eunteuk isetel bacut. Sabab ka kumu oke, ka kupeunak mama ureuëng dong, ya. Eunteuk isetel bacut. Koperasi syariah. Hana batéh neu. Nyang keudum ulok ka bangsa nyoe. Jameun ka na rencana peugét bioskop, bioskop syariah. Pungo teubareh pungo. Bioskop syariah, i dalam peubuet ureuëng keu Samadiyah Teungku, jak beuet bak kubu. Nyang keu kai lhab droe ureuëng, ya. Hana ya peuleumbut-leumbut. Ikei mubeng syariah uroe nyoe hana yakin ku. 100% kei hana yakin ku. Meunyoe kon tabuktikan. Tapi meunyoe buktikan ku, bék meumadai nyang meudawa keunan ikei. Jok aka sikrek, peugét surat resmi jok, ngon tateumimbak sigoe. Hek that, hek that. Malam baroesa itu melon te pat dua droe peutamong lam keudè. Hana kupeugah teumpat. Maka mi nyoe nijaga, nijaga mi meutuah. Nyoe kehancuran luar biasa teuh generasi-generasi Aceh. Nyang paleng sakét that, sakét that. Watée tainterogasi lonte nyan, mereka didekengi oleh oknum aparat. Allahu Akbar. Kop sakét. Nyoe meunoe ineuk bupak geutanyoe bansa Aceh tu. Oh, piôh syara, piôh syara. Ha, ilong han. Oh, meusti neujak droe, neujak droe, neujak keudè kèe han. Peue nyang jeuet kupeugah, kupeugah, hai kuteumeunak ateueh panggong, babah keudè uroe tu kuteumeunak. Kop sakét Teungku. Aneuk manyak cut-cut nyoe, nyoe. Maka jih neujaga aneuk-aneuk geutanyoe mi meutuah. Awaknyan hana ipike peue laén. Nyang peurtama kosmetik, nyang keudua promek. Peubloe teuk mek droe geuh nan ma geuh. Neujaga mi. Ban aneuk ka mulai solek-solek, nyan lip ka keunong-keunong idong bacut nyan tanyong. Ho ka jai ka nyak. Bak nèk keu kon jameun kon meunoe meunungu nyoe pakon kah ka meunoe. Tanyong. Bèk droeneuh sakai puwoe saté, uet laju, wai meututu cok ngon saté, maté neuh barô teupeu. Neujaga generasi mi meutuah.